Ɣurwat ad sen-tgem laman, ya lukan deg waman. Ccifan n lɛesker, les médias, les juges d lḥukam. D iqeddacen n ccer, d lkunṣer i ɣ-d-teǧǧa Fransa. D lxubata, d ixeddaɛen, d ikeddaben, d yir rrasa. D izafiristes, d ibandiyen zemren i kullec. Tamusni-nsen d takerḍa, d tiḥila, aṣurdi d ukerṭuc. Irgazen ḥerren-d tamurt, ccuhada nos héros. S tutlayt n Rangers i ttcukkren fell-aɣ les généraux. Akmin-nsen iban, asmi nɣan Ɛebban Remḍan, le clan de Weǧda, le complot n warraw n leḥram. Si zman-nsen d lɛiṣaba, leqtila, les coups d'État, ṭṭrad, les coups bas, timezla, la vendetta. Ṣṣeḥra, adrar n lebḥer, lpitrul, ddheb, tuẓut. Lxir, tizzegzut d lbaraka, lerbaḥ feggḍen si tmurt. Agdud ameɣbun, sacrifié, yenṭer yectaq lqut. Lḥif, lxuf, idammen, imeṭṭawen, nnger lmut. Arrac ɣerqen di ẓẓeṭla, neɣ di lebḥur yeččan lḥut. Mi d-nenna acimi, s rrṣaṣ ad tibrik fell-aɣ tefsut. Acḥal yeṣɛeb leḥsas, l'angoisse, le stress d la détresse. Ccṛeɛ d leḥbas i ufeḥli, aḥeqqi d bu tissas. Lmenfa i umeɣnas, d lbaṭel azeqqar mebla tilas. Cemmten-aɣ ula leǧnas, seg leḥcayem n yal ass. D Fransa, d Legniz, d la Chine neɣ d l'Amérique, d Rrus, d l'Espagne, d les Émirats neɣ le Golfe satanique. Am yiṭij deg uzal qayli, ɛinani i tefḍeḥ la tactique. Des intérêts économiques contre des impunités politiques, les fraudes électorales akked le vote s trafic. Teẓẓgem-asen tamurt am tfunast igujilen. Ur ken-iɣaḍ win yemmuten, ur tḥebbrem i win d-ilulen. Ur ken-cqin wid yeǧlen, tsummem ula d ayla igujilen. Tenɣam, tezlam, tenfam, d luluf n les intellects. Amzun dans un film, tɣeḍrem un président en direct. Wali acḥal imelyan i d-yetteffɣen yal ass s abrid. Silmiya tekkes-awen ɛeryan, amzun ur yeqris uyeddid. Des millions d'Algériens manifestent quotidiennement dans la rue. France 24, BBC, CNN n'ont rien vu. Poutine Rrus neɣ Macron le Français, Trump l'Américain s'en fout de la démocratie. Bɣan-ken la monarchie, bɣan-ken l'oligarchie, régime la gérontocratie, la noblesse d l'aristocratie. I ten-iceɣben d trika n Ɛin Ṣaleḥ, Tigenturin d Lḥasi. Qqnen-awen tikmamin, mulac ad d-alin les scandales, l'armement, les femmes, d tcipa les multinationales. L'Algérie est une otage du nouvel ordre mondial. La mafia monétaire, les Illuminati, d la Banque fédérale. Nutni bnan timura-nsen, ttḥebbiren-as i le futur. Nekni tceggeb-aɣ s lbaṭel, seddaw la dictature. Limer d ṣṣeḥ kunwi d inaṣliyen neɣ des Algériens purs, d lmuḥal ad ɣ-trehnem s la loi sur les hydrocarbures. Agdud hypnotisé, dewxen-t s les quatre mandats. Nneɣ ya ɛaǧaba, la ḥugra ulac-itt ula di lɣaba. Di tmurt n lejdud-ik, ilaq-ik laissez-passer. Les étudiants, les avocats, les enseignants agressés, les médecins, les infirmiers, les retraités de l'armée tabassés. Werǧin teḍra di la planète anda kkaten les intellects. Am bac moins 7, matraka am bac plus 7. Tiwaculin-nwen di laman, ččan, swan, hennan. Di Fransa neɣ di l'Espagne, Legniz neɣ d Lmarikan. La police d la CNS tkerzem yis-sen s les ordres. Lbelṭaǧiya pour semer le désordre. Un cartel la mafia, amzun di le Far West. Lxalifa, la PCA, la cocaïne, d l'autoroute Est-Ouest. Aɛrur-nneɣ deg ufellaɛ, nekni neṭṭamaɛ ddellaɛ. Sbiṭar ulac, lakul ulac, tzewwqem-aɣ s lǧameɛ. Amuḍin yectaq ddwa, anda-t uzref n uṣwani? Les patients-nwen di Val-de-Grâce akked tmura n lberrani. Di tmurt n baba-k d jeddi-k, ad tɛiceḍ s leqyud. Ad k-sdrewcen, ad k-sbehbin, ad k-sqermden, ad k-ssufɣen deg yir leɛyub. Ad k-ǧǧen i ccer, akken ad k-id-ṣeddiqen di leɛyub. Ni Rebbi, ni lefhama, ni la conscience, ur ttagaden ddnub. Iwumi adduzduzi ara ɣ-yeǧǧen di les bottes? I kečči ay acekkam, ileḥḥun am zrem ɣef tɛebbuḍt. Ad tezzenzeḍ ccerf-ik, yiwwas ad k-ǧǧen sans culotte. Di tmura irebḥen, lḥeqq i t-isbedden d le juge. Dagi akken ad k-rren d lqaḍi, ilaq ad k-afen d rrabuj. Le maire ɣef yevvuṭi wegdud n'a pas de prérogative. D D ccaf de dayra importé i s-d-ittaken les directives. Di tilivizyu ma theddrem, siwa les milliards de dollars. Kunwi teččam lɣella, nekkni i ɣ-d-iṣaḥen siwa ccɛer. Fransa texdem ccer di lawan-nni n listiɛmar. Lezzayer d nnger, pire, i wegdud-is listiɛmar. Iǧernanen d icifunen, lekdeb d lɛerḍ axeṣṣar. Tefrurex teɣyult di Ccuruq, Lbilad d qanat lḥimar. Ayen yeǧǧa urumi, ikemmel-it mmi-s ugumi. Di les bidonvilles, kul azniq bedden les minarets. Des clubs des Pins, ssehrat nwen s lwiski dans des cabarets. Limer d adabu n yiseɣ, tili deg ugdud-is yecqa-d. Ad iḥulfu i teɣri n yilmeẓyen mi ara ttsuɣun di les stades. Le code de la famille, d timexnaqt f umgerḍ n tmeṭṭut. Citoyen deuxième degré, tɛebsem-tt amzun d taweṭṭuft. Tenɣam asirem di tmuɣli merra n wid yeqqaren. D agrud neɣ d ilemẓi, ǧahennama i yemɣaren. Le recteur de l'université, nommé s le décret présidentiel. Un professeur, ad s-d-ittemmal yiwen lmux-is d uffal. Les Émirats ččukren di les ports d les aéroports. Tɛeggdem afellaḥ meskin s tbezniz n l'import-export. Ad d-tawim lbabur n nneɛma, ad tarem taflukt deg yilmeẓyen. D awal yesɛan lmeɛna, limer di tesɛim ulawen. Ulac tiqit n ṛṛeḥma, ulac tezweɣ ɣef wudmawen. 16 furar di Xerraṭa, agdud yenna-yawen-d basta. Di les 48 wilaya, si txidas-nwen dayen neɛya. Yeɣli le mur de la peur, yuli wass f la vérité. Deg izenqan, di temdinin, neɣ deg les universités. Izzayriyen ukin-d f laṣel-nsen, ziɣ s ṣṣeḥ d amaziɣ. Ssenǧaq la yettṛefrif, awal d tidet mazal yettsiɣ. Dayen neɛya di le racisme, neɛya di le régionalisme. Fini la barbarie de l'islamisme, à bas les intégrismes, neɛya di le tribalisme, neɛya di les extrémismes. D acerqi neɣ d aɣerbi, d aqbayli neɣ d atergi, xas nemgarad deg yiles, tamuɣli, tikta d leryuy, icerk-aɣ wakal, wannay, yidles, yimal d umezruy. Lǧerḥ yellan d aqdim, tura yeḥla, yecḥem, yelḥem. Nger-d lemɛahda ur neḥbis tikli alamma truḥem. Neggul ur nessusem, dayen, on ne va pas se taire. Akken s-yenna Ɛebban Remḍan, la primauté du civil sur le militaire. Ad nesbedd un état civil, ad yeɣli le régime militaire. Le Parlement et le Sénat, c'est la dissolution. L'Assemblée constituante, c'est la solution. Ulac lvuṭ ulac, dégagez, vive la transition. Azzayri ad iɛic tilelli, d aḥerri di tmurt-is. Di la constitution, mkul yiwen ad yaf amur-is. D tamaziɣt, d taɛrabt, d tacawit, d tacelḥit, d tamẓabit, d tatergit, d tarumit, d tagnizit, tutlayin akk ad sɛunt ccan. Axxam yebbuḥran mliḥ, d win deg qwan ṭṭiqan. Aǧernan ad s-yali leqder, mačči am zik d acifun. La justice ad tesɛu lhiba, mačči allo s tilifun. Ad yeɣli lbaṭel aberkan, ad d-ffɣen imeḥbas n ṛṛay. Rrhan n tmurt ad ibeṭṭel, d lawan ad s-nɛiwed arway. Yeqqar Ccix Muḥend U Lḥusin, ṛṛay s teqbaylit, ma d ddin d nniya, akka i yella di zik di tɛerfit. Akken k-yehwa amen, d amasiḥi neɣ d ineslem, agnostique neɣ laïque, d gma, akken k-yehwa ili-k. Lemqadra n ddiyanat ad tt-iḍemnen d la laïcité. Kul amdan s izerfan-is, ddaw leɛnaya n l'humanité. Acu i d lsas n tmura? D leqraya ma iseggem uɣerbaz. Tamusni d lal n tsura, tettekkes ccwal, tettekkes laẓ. Le code de la famille, d lawan ad tekfu tmuḥeqranit. Leɛdel gar tmeṭṭut d urgaz, ula d nettat d tazzayrit. Dihya si zzman-is teḥkem s leqfaza d tfenṭazit. D leqrun n lxuruṭu xelqen-aɣ-id les complexes, urfan, les arrière-pensées d les mauvais réflexes. Ad neḥṣu le changement icudd mliḥ ar le comportement. Ma tikli-wa tettruẓu amdan, lehna tetteg-as ccan. Ad tidir tlelli umeslay, n wawal, uxemmem, d ṛṛay. Ad inserreḥ, ad d-yeqwu leqdic i medden di yal aḥric. Mačči d aklan i d-nlul ar ddunit i wakken ad nɛic. Akken yebɣu iḍul lbaṭel, ad t-yeɣḍel zzman d wakud. Xas asirem mazal iɛeṭṭel, Izzayriyen fkan-d afud. Anda k-yehwa rḥel, taggara-k d akal n lejdud. Newwi-d abrid d amecwar, tuɣalin ar deffir, ulayɣer. Tagmat, tabɣest, ṣṣber. Le peuple aura sa victoire. Le peuple aura sa victoire. Le peuple aura sa victoire.